Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt n wass-akini, beddemma n wass n ssebt, 11, 6 novembre 2021, anda ad nḥawec-awen-id isallen yemxalafen, ladɣa ɣef waddal, addal n ddabex uḍar, tarbaɛt ilemẓiyen n waddal n Leqbayel, leqdic-ines, aheggi-ines i temlilit uzekka, nettat akked Nnad, ad d-nawi diɣenni ɣef tmetti, ladɣa ɣef udfel i d-yewwḍen ɣer tɣaltin ɛlayen, nettmenni ad d-iṣub d akessar akken ad t-nwali dakini di Tizi Uzzu. Qqimet-d yid-neɣ ad teslem i ttfaṣil akkit n isallen-akini i d-nḥawec ass-agi n wass n ssebt. Meɛlum ad d-nuɣal ass-akini di lmezwir ɣef la conférence de presse i yexdem usleɣmay ajdid n la JSK, Mass Ɛmer Ṣwayeḥ, tmurt n Tunes, i d-tewwi la JSK, akken ad ibedd ɣer terbaɛt akini n la JSK, ad yili d asleɣmay-ines ɣef teɣzi yiwet la saison, yiwet tallit, pour ne pas dire une année, teẓram les saisons ttaṭṭafent deg sin iseggasen, ad tebdu akkagi di Octobre, ad tfak le mois de juillet. Donc, voilà, Mass Ɛmer Ṣwayeḥ yexdem une conférence de presse, yewwi-d aṭas n wawal, nexdem-awen-id une vidéo ma tebɣam ad tt-twalim. D acu kan ayen d-yerran lwelha-nneɣ, tlata leḥwayeǧ. Tamezwarut, yenna-d, nexdem, nestenya yiwen leɛqed bac akkenni ad beddeɣ ɣer terbaɛt akkenni ɣef tallit useggas, pour une année renouvelable, lmeɛna-s ma llan les résultats d lɛali-ten, ɛeǧben i la direction, i tenmehalt n la JSK, lmeɛna-s ad yeqqim. Tis snat, yewwi-d ɣef amek yettwali les objectifs n la JSK akkit, yenna-d normalement ad nurar les premiers rôles, yenna-d diɣenni, yenna-d nezmer ad nexdem des résultats meilleurs ɣef useggas iɛeddan, neɣ ɣef tallit iɛeddan, ɣef la saison dernière. Yewwi-d awal diɣenni, imi s-qqaren la discipline, qqaren keččini la discipline, tcuddeḍ mliḥ la discipline, yenna-yasen xaṭi, yenna-yasen nekk la discipline ɣur-i mačči d ayen yeɛnan l'autorité, ad ɛaqbeɣ neɣ ad uqmeɣ, yenna-yas c'est une question de communication. Yenna-d diɣenni, la discipline, lmezwir ad d-tili ɣer yemyuraren, d nutni ara ixedmen la discipline i yiman-nsen, bac ur keččmen ara deg uɣeblan. Voilà. Donc, waki d-yenna Ɛmer Ṣwayeḥ, asleɣmay ajdid n tmurt n Tunes, donc, i d-yerzan ar dakini ad yeqdec di la JSK. Yenna-d c'est une expérience, telha-yi, bien sûr. Akka t-id-tettwalim dakini deg unnar umenzu n novembre, netta akked unemhal n la JSK, Mass Yazid Yarican, akka d-tettwalim avec, bien sûr, ttawil i s-d-ihegga. Donc, voilà, umbeɛd, bien sûr, yemlal diɣenni d yemyuraren, anda yehder yid-sen, akka di ttṣawra akini i d-tefka la communication la JSK, anda yehder yid-sen, nutni smeḥsen-as, bien sûr, voilà, les images. Donc, tura, c'est place akken qqaren, tura ilaq ad ɛeddin ɣer lxedma, bien sûr, ilaq ad bdun lxedma akken tarbaɛt n la JSK ad tessefreḥ imsebɣiyen-ines neɣ imferǧen-ines, acḥal ayagi ttrajun des résultats lɛali, bien sûr, les titres lɛali diɣenni. Donc, voilà, d acu ara d-nini ɣef temsalt akini yeɛnan Mass Ṣwayeḥ. Swayeḥ i wen-nniɣ, yewweḍ-d akken d-nnan ass n lexmis, ass n lǧemɛa-yakini, imi ara d imyuraren, yemlal d ineɣmasen, aṭas n les questions i s-posin, aṭas i d-iǧawem. Tzemrem ad twalim akk ayakini, yella YouTube ɛla kulli ḥal, tzemrem ad ten-twalim. Voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nawi ɣef wayen yeɛnan Mass Swayeḥ. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen. Ttṣawṛa-agi i d-tettwalim ar deffir-i, d tid i d-tefka taywant n la JSK, anda i d-tbeggen belli tarbaɛt n la JSK, imyuraren-ines wwḍen ɣer Lezzayer Tamaneɣt, ɣer usensi, anda ara heggin iman-nsen i temlilit ara d-yilin azekka ɣef 3 n tmeddit deg unnar n 20 ɣuct. Deg unnar n 20 ɣuct, anda akka d-tettwalim dagini, tefka-d diɣenni ismawen n wid i d-yettwakonvokin bac ad ḥeḍren timlilit-akini: Sidi Ṣaleḥ, Duxa, Ḥadid, Karrum, Dumbia, Ben Zayed, Buḥkak, Gaṭal, Talaḥ, Ccixi, Uqasi, Ben Ɛebdi, Manṣuri, Bumecra, Lɛurfi, Ben Sayeḥ, Ben Ṣaḥa, Nezla, Mwaki akked Ɣanem. Ad ten-id-nɛiwed: Sidi Ṣaleḥ, Duxa, Ḥadid, Karrum, Dumbia, Ben Zayed, Buḥkak, Gaṭal, Talaḥ, Ccixi, Uqasi, Ben Ɛebdi, Manṣuri, Bumecra, Lɛurfi, Ben Sayeḥ, Ben Ṣaḥa, Nezla, Mwaki akked Ɣanem. Donc, d wikini i d imyuraren i d-ikonvoki usleɣmay ajdid bac ad rzun ar dihina. Mazal ur nwala ara di la plateforme n la Ligue de football ma yella yekalifyi neɣ mazal Mass Swayeḥ. Si ar azekka, bien sûr, ad t-id-nwali ma yella ad yili le banc de touche neɣ xaṭi. Mulac, yella Karim Kassed, d netta ara ibedden ɣer iɣeblan n la JSK di le match contre Nnahd. Match contre Nnahd, bla ccek, ad yiwɛur, ad yiwɛir, ad yiwɛir acuɣef, axaṭer quand même Nnahd aseggas-akini teǧhed, tɛawed-d, terra-d lfurṣat-ines. Attan deg umkan wis xemsa, attan deg umkan wis xemsa, donc tesɛa rebɛa tneqqiḍin, lweqt ideg JSK tesɛa kan snat tneqqiḍin, akken teẓram, texdem match nul, donc tesɛa yiwet tneqqiḍt match nul, tesɛa tlata tneqqiḍin imi i terbeḥ. Ad d-smektiɣ kan timliliyin i terbeḥ, anda rriɣ, surfet-iyi, donc ass wis sin terbeḥ-d Hilal Celɣum Lɛid yiwen yiswi ɣer ulac di Celɣum Lɛid, donc voilà, terbeḥ-d dinna ass wis sin. Ass amenzu, normalement, texdem match nul, nettat akked Nnahd, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Voilà, Nnahd amek i turar aseggas-akini. Donc, normalement, attan mačči akka am ilindi. Ilindi teḍɛef, qrib même i tekcem deg uɣeblan meqqren. Voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini ass-akini ɣef temlilit-agi. Nettmenni, bien sûr, la JSK ad d-tuɣal s ugmuḍ lɛali, voilà, bac ad taẓ ar zdat. C'est pas le moment de perdre les points, aṭas i t-id-yeqqaren. Ilaq di début-agi du championnat igi ara terbeḥ, mačči à la fin ara tettazzal ad d-terbeḥ les points. Ilaq ad xedmen ttawilat imyuraren, ad kksen les tensions n gar-asen, ur smeḥsisen ara i l'intox n Facebook. Ma ulac ad nḍerren, ma smeḥsisen i kra n les pages anda ttesnulfuyen, donc il vaut mieux ad qedcen, mbeɛd à la fin, bien sûr, ad rebḥen, wa terbeḥ la JSK, wa ad ferḥen les supporters n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Malheureusement, tarbaɛt n la réserve i d-tettwalim akka ar deffir-i, l'équipe de réserve, texṣer-d dihina di Lezzayer Tamaneɣt, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat terbaɛt n la réserve n Nnehd. Malheureusement, encore une fois, c'est une défaite, mbeɛd tinna n Lemdeyya. Donc, voilà, ncallah kan akka ciṭuḥ ad d-uɣalen, ilindi xedmen axeṣṣar akken qqaren, aseggas-akini, ur neẓri ara d acu n uɣbel i sɛan, imi akka tura deux défaites consécutives i d-yeḍran d terbaɛt-akini n la JSK. Voilà, nettkemmil ar isallen nniḍen anda tikkelt-akini ad ken-awiɣ ɣer la revue de presse. La revue de presse, qqimet-d yid-neɣ ad nwalit la revue de presse d acu i d-yellan ass-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Ass-agi, la revue de presse, imi ara nxeẓer, ineɣmasen mfaraqen cwiya ɣef les sujets icudden ladɣa ɣer la JSK. Newwi-d akken nwulef sin iǧurnanen, amezwaru d Le Buteur, akka i d-tettwalim dakini. Bien sûr, Le Buteur tura yettbin-d kan di internet, ur d-yettaweḍ ara ar dakini, ur d-yetteffeɣ ara waqila akya di Lezzayer Tamaneɣt. Yewwi-d ɣef wayen d-yenna Mass Swayeḥ, yenna-d, nekkini ruḥeɣ-d bac ad leɛbeɣ les premiers rôles. Yenna-d bɣiɣ ad bnuɣ yiwet n terbaɛt, uqbel, yiwet n terbaɛt tameqqrant, uqbel ad d-yali wennar-agi ajdid i d-yezgan di Buxalfa. Yenna-d, nekkini, xas akken yebɣu yili lḥal, akken yebɣu yili, ad tili terbaɛt meqqret, meɛna nekkini, je pose mes conditions. Voilà d acu d-yenna, à la une i t-id-wwin, akka t-id-twalam dakini, Le Buteur. Sin ɣer-s diɣenni Le Buteur yewwi-d le développement, yewwi-d l'objectif est de jouer les premiers rôles, akka t-id-tettwalim sakini, nniɣ-awen-id déjà uqbel ayakini. Sin ɣer-s, wwin diɣenni di Le Buteur, wwin-d tamsalt n ṭṭlaba i tesɛa la JSK i tt-iḍurren. Et voilà. Les dettes font retarder le lancement des actions de la nouvelle direction. Wwin-d amek les comptes sont bloqués. Donc, imi bloqués, umbeɛd yettṣɛib bac ad temɛamal tnemhalt n la JSK. Bloqués xaṭer qwant les dettes, aṭas n wid i yeṭṭalaben idrimen-nsen. Donc, ɣef wayakini, bac ad sɛun un compte n la JSK, ad stenyayen ad xeddmen, ur zmiren ara. Donc, ɣef wayakini, d yiwen uɣbel ameqqran akka t-id-wwin dakini di Le Buteur. Donc, les dettes, d tidak i ɛekkurent leqdic tnemhalt akini n Yazid Yarican, ɛla ḥsab-is yenna-t-id déjà uqbel, qwant les dettes, aṭas n wid i yecetkayen, imyuraren akked les fournisseurs, aṭas n wid yettcetkayen bac ad ttwaxellṣen i wayen xedmen i terbaɛt la JSK, soit c'est des produits, soit c'est des relations, ẓriɣ ɛla kulli ḥal le détail. Yeffeɣ-d wawal belli diɣenni le conseil d'administration yennejmaɛ ussan-akini bac akkenni ad ṭelben une audit n la gestion, la direction akkenni iɛeddan, la direction yellan uqbel ɣef uqerruy-is Crif Mellal. Donc voilà d acu i d-yewwi ass-akini Le Buteur. Ma d Compétition, ula d netta yewwi-d ɣef ayen d-yenna Mass Swayeḥ, yenna-d bɣiɣ ad kecmeɣ deg umezruy n la JSK. Yenna-d la pression et l'exigence du public ne me fait pas peur. Yenna-d imi ara tili la pression n yimferǧen, ur xellɛeɣ ara nekkini. Donc voilà d acu i d-yenna Mass Swayeḥ. Sin ɣer-s, akka i wen-id-nniɣ, yenna-d je veux entrer dans l'histoire de la JSK. La pression et l'exigence du public ne me font pas peur. J'ai eu des titres en Arabie Saoudite, j'en veux d'autres ici. Voilà d acu i d-yellan la revue de presse ass-akini, le PDF, amek i s-qqaren, n Compétition ur d-yeffiɣ ara ass-akini, iɛeṭṭel ur d-yeffiɣ ara tameddit-agi, donc on peut pas dire plus ɣef wayakini. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawit ɣef terbaɛt taɣelnawt. Akka ihi, tarbaɛt taɣelnawt i d-tettwalim ar dakini, i d-ixeyyer Belmadi, i d-ihegga Mass Ǧamal Belmadi, i irebḥen acḥal ayakini tura les matchs d'affilée, ur texsir ara kter n 30 tura temliliyin, tarbaɛt n Lezzayer tettdiranji un peu partout. Donc, ass-akini teffeɣ-d la liste n yimyuraren i d-ikonvoki Mass Ǧamal Belmadi, bac akkenni ad heggin iman-nsen i temlilit ara d-yilin, donc, contre Djibouti, ass n lǧemɛa 12 novembre ɣef 3 n tmeddit neɣ ɣef saɛtin n tmeddit dakini ɣur-neɣ, deg unnar Cairo Stadium du Caire di Maṣer. Akk mbeɛd, juste après, ad d-tili temlilit nniḍen gar terbaɛt akini akked Burkina Faso, ass n 16 novembre ɣef 5 n tmeddit deg unnar n umeɣras Cahid Mustafa Chaker n Blida. Donc, d taki d la liste i d-ixeyyer, ad wen-id-nesken la liste akini i d-ixeyyer Mass Belmadi, surfet-iyi ad tt-id-ssaliɣ, normalement, atta dakini, anda teqqel, atta dakini la liste i d-ixeyyer Mass Belmadi, akka tt-id-tettwalim dakini. Donc, yella Mass Bulḥi, Oukidja, Zeɣra, wikini les gardiens, i la défense, Tahrat, Abdellaoui, Ɛeṭṭal, Ben Sebɛini, Ben Lɛemri, Relaymia, Mandi, Touba akked Bedran. Di le milieu yella Bennaṣer, Zurgan, Zerruxi akked Feɣuli. Sin ɣer-s Belqebla akked Bulaya. Di l'attaque, donc, di l'attaque, Slimani, Bunjaḥ, Wanas, Meḥrez, Bellayli akked Ɛmura d Ben Raḥma. Wakini i d tarbaɛt i d-ixeyyer, 25, waqila d awin 23. Donc, ad ten-iheggi Mass Ǧamal Belmadi bac ad d-ilint temliliyin akini, donc, ass n lǧemɛa akini zdat-neɣ, le 12 novembre, contre Djibouti, di Maṣer. Wis sin d akini ɣur-neɣ, deg unnar n Blida, Mustapha Tchaker. Normalement, ad ikcem le public, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, ma yekcem le public, sûr belli ad yeqwu wemdeggar. Donc, d wakini kan ara d-nawi, is ara d-nfak ayen yeɛnan adal ass-akini. Qqimet-d yid-neɣ, llan kra isallen nniḍen icudden ɣer tmetti d wayen nniḍen. Tanemmirt-nwen. Txebber-d ass-akini, xebbren-d srabes la protection civile n lwilaya n Tizi Uzzu belli ass-akini tsellek azal n xemsa yemdanen deg yiwen uxxam di tama n Wad Fali, quartier ajdid n Wad Fali, qrib i ten-yenɣa le gaz, le CO2 akken qqaren. Donc teddaxel-d, tévacuer-iten ɣer l'hôpital. Ncallah selken, ncallah atnan bxir. Xemsa yakini, yiwen urgaz, snat tulawin, yiwen uqcic amecṭuḥ, akked yiwen d llufan yesɛa 45 n wussan kan di leɛmer-is. Ttḥadarewt iman-nwen, ladɣa yebda-d usemmiḍ tura, ad teftaḥem le gaz, il faut vérifier bien les outils-nwen n le gaz, bac akkenni ur ken-yettɣurr ara deg yiḍ, yezmer lḥal ad d-itteffeɣ le gaz ur terram ara ddehn-nwen, ad ken-intoxiquer, bɛid ccer fell-awen, bɛid ccer akk ɣef wid i ɣ-d-isellen akk d leɛbad merra. Voilà, donc, wakini bac kan ad d-nini diɣenni yebda yettuɣal-d usemmiḍ, asemmiḍ bien sûr d ageffur, d ageffur, les degrés iṣubben, ttawit yid-wen bien sûr les parapluies, siwan, nekkni neqqar siwan, ur ẓriɣ amek i teqqarem kunwi, siwan, akka am akini, donc, voilà, bac ur tbezzgem ara, normal. Yeqqel-d ugeffur, yewwet ugeffur, dakini ass-akini akka tura, yekkat ugeffur berra, di temdint n Tizi Uzzu. Donc, ttḥadarewt iman-nwen. Yeffɣent-d diɣenni ttṣawer timezwura n, amek i s-qqaren, n udfel i d-yeffɣen. Ur ẓriɣ ara anda tt-rriɣ tteswira-nni, surfet-iyi. Voilà, d takini, waqila. Rǧit kan, ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ. Voilà, atta tteswira tamezwarut n udfel i d-yewwḍen, i d-yeɣlin di tama n Tigejda. Tama n Tigejda, ffɣent-d ttṣawrat timezwura i d-isseknen adfel i d-yeɣlin, yeɛni iban ad d-yeɣli, ɛla kulli ḥal, à 1600 mètres ad d-iwet udfel, ass-agi d uzekka, hein. Donc, ttḥadarewt iman-nwen ma truḥem i tama ar tayeḍ, wa tɛeddim ɣef Tirudda, neɣ Criɛa, neɣ imekwan nniḍen ɛlayen, ilaq ad tḥadarem iman-nwen, Voilà, wagi kan, c'est le conseil qu'on vous donne. Ttḥadarut, nettmenni bien sûr adfel, ma yewwet-d d lɛali-t, ad d-iṣub arma d ɣur-neɣ ar dakini ɣer temdint n Tizi Uzzu akken ad t-nwali. C'est vrai, llan imekwan, normalement, tiyi ad d-alint trula, imi ara yekkat akk ugeffur mazal ur semmeḍ ara lḥal mliḥ lqaɛa, ttalint-d trula, akka am taki d-tettwalim akkagi ɣer deffir-i, tirula am takini, yiwet am trula akka am takini, azal ufus yella d acu ara teččeḍ deg-s, voilà. Donc, voilà, d aya kan i d-nḥawec ass-akini, ilmend wass-akini, azekka ad d-tili temlilit gar la JSK akked Nnad deg unnar n 20 ɣuct. Ur neẓra ma ad d-tɛeddi di tiliẓri neɣ xaṭi. Ma yella ad d-tɛeddi neɣ ad ken-id-nxebber azekka, u ad d-nawi fell-as. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-id-sɛeddiɣ kra n ttṣawar i d-wwiɣ akka, i d-wwiɣ iḍelli deg ubrid, rziɣ ar yiwen umkan, surfet-iyi, voilà, dakini, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad tent-id-ssaliɣ, ttṣawar akini, voilà, ttṣawar akini, rziɣ deg umkan-nni, i branchement-nni n Taxuxt, en face l'hôtel-nni mi qqaren le Relais Vert. Donc, rziɣ-d syenna armi d Tala Bunan, s tikli, s leɛqel, ulac lɣaci, donc snuffseɣ lehwa tazedgant, ruḥeɣ-d syenna, tin ɣer tin, tin ɣer tin, ruḥeɣ-d armi d lbranchement-nni n Tala Bunan, anda mbeɛd ad tawiḍ taberquqt, neɣ amek i s-qqaren akken imekwan-nni akkit. Donc, nniɣ-as, ad wen-id-sɛeddiɣ ttṣawar akini, ad tent-twalim, ma tebɣam, ad tent-twalim, attan tmezwarut ɣur-wen. S lmuziga, ad nseyyi ad tt-id-nawi s lmuziga. Nesɛa, voilà, voilà, atta lmuziga. Malheureusement, llan imekwan anda aṭas n tqerɛunin, temsex tmurt-nneɣ, malheureusement. Temsex mačči d kra, akka d-tettwalim dakini. Xas tecbeḥ akka sufella n bibɛid, mi ara tettwaliḍ, mi ara tawḍeḍ ar unat, ad tqerrbeḍ, ad tafeḍ lewsex am akini, tiqerɛunin, toutes sortes de rejets i ttḍeggiren yimdanen, d leɛǧeb, vraiment, d leɛǧeb. Aɣanim. Muqlet kan, muqlet kan acḥal tessen, acḥal tessen, ya Laṭif. Muqlet acḥal, vraiment, tqerɛunin i ttḍeggiren, ttḍeggiren n'importe quoi ar iberdan, ad iɛeddi yiwen, ad iḍegger, ad iwet, ad iɛeddi. Dɣa xas tecbeḥ, ad d-tafeḍ imekwan cebḥen akkagi, wagi yettabaɛ taɣiwant n At Ɛisi. Amkan akken yettabaɛ taɣiwant n At Ɛisi. Ɛawden abrid akkin, niqal yemmečč akk ubrid akkin, tura xedmen-t. Muqlet tiqerɛunin acḥal ttḍeggiren. Win d-iɛeddan ad isew, ad d-iḍegger di la vitre, ad d-iḍegger la bouteille, voilà. Yettali. Nniɣ-awen, n At Ɛisi, abrid xedmen tura, zik diri-t complètement. Tikkelt akkenni xedmen-t, vraiment c'est un raccourci diɣen, yezmer ad t-yeṭṭef yiwen. Muqlet acḥal i d-ittunejmaɛen dakini, d bab n yiger mebla ccek i ten-id-ijemɛen. Umbeɛd, voilà, ur d-ttruḥun ara ad ten-awin, ttaǧǧan-ten akkenni, ttɣiman akkenni. Malheureusement. Lqu uzemmur, akka d-tettwalim dakini, turew tzemmurt akini, Allah ibarek, mačči d kra. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, tadwilt n wass-agi, c'est pas un direct, donc c'est un enregistrement. Azekka ad d-tili temlilit ɣef 3 n tmeddit gar la JSK akked Nnehd deg unnar n 20 ɣuct. Ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ad nili en direct, anda tzemrem ad tessiwlem, u ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen icudden ɣer la JSK, amek i tt-tettwalim. Bɣiɣ ad iyi-d-tinim ma yella iqenneɛ-iken usleɣmay ajdid, ayen d-yenna, ma teslam-as, Mass Swayeḥ Ɛmer, tmurt n Tunes, lǧiran-nneɣ, aṭas n yimyuraren yettruḥen tturaren i Tunes, donc ssnen la mentalité des Algériens, donc netta ad yissin tarbaɛt, imyuraren n tmurt n Lezzayer, imyuraren n la JSK, u diɣenni tura aṭas n wid, aṭas n yisleɣmayen i d-yettruḥun di Tunes, gar-asen, akken teẓram, iruḥ-d Zelfani, iruḥ-d tura akkagi yella Lkuki di Sṭif, yettwassnen aṭas. Voilà. Donc, ncallah nerbeḥ ɣef Si Ɛmer, ɣef Si Ɛmer, donc Swayeḥ, voilà. Ncallah d lxir i d-yewwi yid-s i la JSK. Voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ma yella kra xas deg yiḍ, ad wen-t-id-nawi kan akken une information rapide, ayen yebɣun yili-d sya deg yiḍ akini, ḥaca le direct ur nezmir ad t-nexdem pour des raisons qui me sont propres. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.